Yie haiz fai, mienh saa nyei hnoi mv zuqc jaa ei oc. O, maaih deix haav maaic zuqc liuz. Yie deix lorqc, maaic zuqc liuz mienh, yie deix nyei, dangh mingh mingh maiv zingc. Mingh duqv, yie haiz dorh jienv wuom ngaengc, dorh jienv wuom laang. Mbuo zungv baengh orn nyei fai? Mbuo zipv mbuo zuangx mienh muoz mingh daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Ih hnoi se benx dauh norm leiz-baaix yiem 7 hlaax, janx nyei 7 hlaax. Ih hnoi maaih kaeqv mienh fai yiem go nyei fai da'yietv nzunc fai maaih daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nyei fai? Any first time guest, visitor from other churches? Maaih nyei, mv maaih. Benx nyei oc, mv maaih nor mbuo ganh nyei buonv-deic mienh, mbuo ganh biauv mienh, wuov ih hnoi special deix nyei. Wuov, mbuo haih yiem Janx-Laauv deic-bung mbuo baaux jiex Janx-Laauv fai Janx-Taiv nyei เพลงชาติ nyei fai? ประเทศไทย Haiz jiex aqv. Lungh ndorm yaac baaux, lungh muonz baaux, zuqc souv jiez sin duqv dongz, dongz naaiv jaux sorx jienv gu'kuotv naaiv zeiz hnangv. Ok, ih naaiv mbuo mv maaih hnangv nor zoux mv baac ih hnoi oix dorh mbuo baaux jienv America nyei เพลงชาติ national anthem, ok? Liuz baaux nyei ziangh hoc mbuo zuqc souv jiez sin zorqv buoz hietv mv lungh dorngx, fai souv jienv duqv dongz duqv. Mbuo mingh haaix dauh mingh zorqv jiex citizen nyei fai? Taux zuqc sung buoz, hietv naaiv zuqc baaux naaiv zeiz hnangv. Ok. Ih hnoi mbuo jangx taux wuov, naaiv deic-bung duqv bungx nqoi nyei deic-bung liuz nor, wuov mv zeiz hec oc. Mbuo gornx wuov ndaangc mbuo duqv norm deic-bung naaiv, mbuo maaih ziex nyungc hnangv ih zanc diuh nzung ninh gorngv taux wuov jauv-louc, cingx daaih haih duqv norm deic-bung hnangv naaic nor, mbuo ih hnoi naaiv funx ninh mbuo mv norm deic-bung nyei hnoi aqv. Mbuo bieqc daaih caux jienv mbuo yiem yaac benx mbuo nyei hnangv. Hnangv naaic nor mbuo zungv souv sin daaih liuz, mbuo baaux liuz diuh nzung mbuo daaih korn baaix oc. Mbuo souv sin oc. Mbuo mv maaih geh, geh yiem jiex njongc naaiv. Okay. Yeah, can you play, please? Mbuo zungv haih baaux naaiv, juangc jienv baaux oc. Souv jienv sin duqv kuh oc. Louder, please. Ok, mbuo zungv daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo taux norm guoqv daaih yaac benx yie mbuo guoqv fih hnangv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv yiem, duqv nyanc yiem naaiv njien-youh, mv zuqc gamh nziex, mv zuqc gamh nziex janx-sa'laqv, gamh nziex diuh nyungc, diuh norm guoqv janx haih daaih ging borqc yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziec Tin-Hungh, yie mbuo tov Tin-Hungh meih aengx goux jienv norm deic-bung bun yie mbuo nqa'haav hingv zeiv-fun aengx haih duqv yiem yie hingv, yaac benx yie mbuo zeiv-fun nyei deic-bung fih hnangv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zanc yie mbuo koi norm leiz-baaix ceng Tin-Hungh, tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo haih juangc jienv duqv ceng Ziouv nyei mbuox oc. Ziouv aac, yie mbuo dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo zuov njiec oc. Ih hnoi se mangc yie mbuo i muoz zoux oc. Mbuo zuqc tengx yie mbuo baaux jienv, maaih yie mbuo i dauh hnangv. Gorngv yie mbuo zoux duqv nor, mbuo tengx jienv oc. Yie zorqv baaux jaa nor, buatc tei tai mv baac yie ngaih la'kuqv mingh lauh aqv. Wuov zanc wuov doqc sou wuov njaaux mingh, baaux diuh nqanx maiv hnangv baaux deix. Yie mbuo dauh diuh zungv wuov aengx souv jiez sin daaih zuqc jienv baaux oc. Yie mbuo da'faam wuov. Mv diex mv cuotv nzaangc nyei m'zing wuov laaix daaih baaux dorngx. Souv duqv norm deix jienv. Yie mbuo lorz buatc naaiv lorz nzoih baaux oc. Ziouv Yesu aac, yie bun jienv hnyouv zuov maanc meih, weic zuqc Ziouv ganh zeiz lungh ndiev nyei maanc muotc. Haaix zanc buatc hec, haaix zanc zuqc haiz buatc ong mbui, yiem gu'nguaaic lungh buatc Ziouv zeiv nyei ga'naaiv. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Haaix zanc hnamv taux Tin-Hungh ninh gengh maiv korv-fiqv, ninh nyei ndoh dorn njiec daaih tengx mienh tengx zuiz, zuqc siou kouv naanc, dingc wuov ziepc nzaangc jaax weic yie. Dor-ziec Ziouv, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Ziouv daaih nyei hnoi, maaih nzaangc guix haih buangh lungh mingh. Ninh daaih dorh yie nzuonx mingh yiem wuov tin-dorngh. Yie oix gueic njiec yiem ninh nza'hmien maaih ceng-hlo, aengx ceng ninh gorngv, yie nyei Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Yie longc hnyouv ceix Ziouv dongh daaih njoux zuiz-mienh. Ziouv gengh hlo haic, Ziouv gengh hlo haic. Maaih mienh zingh haic nangc yaauc. Yie mbuo baaux 190 oc. Lorz buatc nor lorz baaux. Daaih lorz Ziouv Yesu, maiv dungx dangh dorngx. Yesu nyei nziaamv naaiv nzauh meih nyei zuiz. Ih zanc Ziouv Yesu caux mbuo yiem naaiv, mbuo zuangx zuiz-mienh ganh daaih. Orn lorqc, Ziouv. Yie daaih lorz Njoux Dingh naaiv nyei wuov deix, heuc ninh mbuo goiv hnyouv yangh yie nyei leiz. Yesu gorngv naaic mbuox zuangx zuiz-mienh daaih, maiv dungx dangh gorngv gaanv daaih. Orn lorqc, orn lorqc, gengh duqv zien orn lorqc. Weic duqv nzauh heix zinh hnyouv zingh heix daaih, yaac oix ganh zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. Yesu zorc caux mbuo ganh zunc yiem naaic, ih zanc fih hnangv nyei heuc zuiz-mienh daaih, haih dingc heuc jienv meih ganh goiv hnyouv daaih, maiv dungx dangh gorngv gaanv daaih. Orn lorqc, orn lorqc, gengh duqv zien orn lorqc. Weic duqv nzauh heix zinh hnyouv zingh heix daaih, yaac oix ganh zunc yiem Yesu nza'hmien, yiem yietc liuz yiem nyei biauv. La'kuqv heuc mbuo zueiz zueiz duqv. Betv da'nyeic, mbuo duqv qiex baaux oc. Naaiv mbuo nyei siang-nzung ndau wuov yietc duqv baaux. Zoih longx nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yie zingh meih mienh dingc deix waac-jangx, dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn yie. Yangh jiex nyei jauv za'gengh hmuangx hingh, ninh yaac dorh yie taux naaiv, weic Ziouv nyei en dorh yie simv diex. Ninh yaac oix ken taux biauv yiem wuov tin-dorngh duqv ziex cin hnyangx, gauh njang lamh jiex mba'hnoi. Yie aengx maaih ziangh hoc ceng Zaangc Diex, zorc hnangv yiem jienv gorn nor. Diuh naaiv, mbuo Tiffany nyei nzung, mbuo mv nangc ndiangx oc, mbuo haih naaiv caux. Yie nyei hnyouv oix mingh faaux, ziouc hnangv jai jangx Yie gauh hnamv jiex seix kungx, ziouc zanc hnamv yie zungv oix mbuo zaangc leiz Ziouv. Ziouv daaih zoux yie nyei jauv-gouv. Yie hnamv meih gauh zanc jiex, jiex naaiv Ziouv bun yie guangc hnyouv. Yie gauh oix jiex meih Ziouv, yaac hnamv meih zanc-zanc jiex, yungz-yungz ga'naaiv. Ziouv ganh zoux yie nyei jaax-gouv yie, bun yie kungx nyungc ei meih nyei za'eix. Yie gauh hnamv jiex zeiv duqv, meih ganh hnamv yie zungv oix buoqc zaangc meih Ziouv. How many left? How many left? Yeah, about you two. I diuh yiem liouh nqa'haav, after what? Baaux diuh liuz, dangh wuov six laangz wuov, diuh saeng. Okay. Okay, one more. Tov zuiz, tov zuiz. Yie haiz Ziouv Yesu gorngv, meih gengh zien-zien mau haic, haiz qaqv maiv gauh ganh daaih, lorz yie maiv duqv tuix bouc. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-nzaeng, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx jauv-nzaeng. Yie zien-zien duqv buatc meih, kungx Ziouv ganh maaih hatc maaz, bun baeng Ziouv tengx zorqv longx, hnyouv ngaengc Ziouv bun mauh jiex. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-nzaeng, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx jauv-nzaeng. Haaix zanc mingh taux tin-dorngh, gueic jiex Ziouv nyei nza'hmien, yie tengx Ziouv, Ziouv Yesu, laengz weic yie siev maengc daaih. O Ziouv Yesu aac, Ziouv tengx yie jauv-nzaeng, yie nyei hnyouv maaih zuiz buangv nzengc, mv baac Ziouv tengx jauv-nzaeng. Taux wuov fongc horc deix cuotv. Ih zanc mbuo yietc zungv daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv, ih hnoi yaac yuoqv nyei, mv baac Ziouv aengx bun yie mbuo zungv maaih noic nyei diev yaac duqv nzuonx taux Ziouv nyei sin dingc daaih baaux nzung taux ndaamv-dingh. Yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv siou deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Zaangc Diex Ziouv oc, yie mbuo juqv hnoi zoux gong, siec hnoi yie mbuo hiuv kuonx, yaac ih hnoi mienh muoz-doic yaac dorh jienv ninh mbuo nyei zinh nyaanh daaih fongc horc bieqc jiu-baang zoux yie mbuo nyei zinh nyaanh daaih longc, yaac bun yie mbuo siou jienv yie mbuo nyaanh lamz, bun yie mbuo haih maaih camv jienv mingh, yaac bun yie mbuo haih maaih nyaanh daaih lorz duqv yie mbuo la'baaix dorngh, bun yie mbuo haih maaiz duqv la'baaix dorngh. Yaac Ziouv meih zungv bun yie mbuo aengx haih zoux naaiv fundraise ih hnoi yaac mienh muoz-doic yaac duqv maaic jienv nyei, yaac ninh mbuo yaac yuoqv haic. Mv baac meih Ziouv zungv bun ninh mbuo diev duqv a'hnoi ih hnoi gengh zengv yuoqv haic. Mv baac meih Ziouv bun ninh mbuo haih yiem duqv ziangh hnoi nyei. Laengz zingh Ziouv, yaac meih Ziouv beu jienv ninh mbuo maaih baengh orn nyei yiem wuov oc Ziouv aac. Zanc norm cuotv yie mbuo maaih camv maaih zoqc yie mbuo yiem naaiv fu-sux Ziouv maiv nzengc, bun yie mbuo maaih baengh orn nyei. Mv gunv yuoqv yie mbuo zungv yaac diev jienv yietc norm ziangh hoc hnangv. Zaangc Diex Ziouv beu jienv daan dauh dauh maaih baengh orn nyei. Ih zanc norm cuotv yie mbuo oix fongc horc deix zinh nyaanh, oix zoux Ziouv nyei gong, maaih bun meih Ziouv laengz zingh, maiv bun nyei meih Ziouv laengz zingh, yaac bun diuh nzunc haih maaih daaih fongc horc, bun yie mbuo haih longc duqv horpc yiem meih Ziouv nza'hmien zoux yie mbuo nyei zinh nyaanh longc ziex nyungc yiem yie mbuo jiu-baang nyei gu'nyuoz. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv nzuonx bun laanh laanh oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, dorh ziouc mbuo nyei Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv nyei en bun taux mbuo laanh laanh. Ih hnoi mbuo yiem Ziouv nyei biauv mbuo haiz a'hneiv nyei fai? A'hneiv lomh nzoih gorngv, Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Dorh ziouc mbuo nyei Tin-Hungh, laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh. I norm jai-gorngx ndaix duqv kungx muangx haic. A'hneiv oc, laaix mbuo se dorh ziqc Ziouv nyei en. Ih hnoi mbuo muangx gaax Ging-Sou nyei waac gorngv taux Freedom in Christ nor, Giduc mienh duqv bungx nqoi. Mbuo haiz a'hneiv haic mbuo yiem Giduc duqv bungx nqoi. Bungx nqoi nyei jauv maaih ziex diuc, maaih ziex nyungc eix leiz bun mbuo hiuv duqv taux weic zuqc a'jang mbuo yaac duqv haiz baaux mbuo gorngv geh nyei nzung nor, janx gorngv tongv saac wuov, mbuo gorngv geh nyei nzung nor, mbuo mienh waac. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo lomh nzoih gapv qaqv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, dorh ziec Ziouv bun yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien ceng meih taaih meih. Tov nyei lungh zaangc Diex Ziouv Yesu, Cing-Nzengc Singx Lingh, dorh jienv yie Ziouv nyei bou, taan Ziouv nyei waac, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. O, yie la'kuqv nyei, nyei clicker. Mbuo mangc taux Independent Days, mbuo gorngv bungx nqoi nyei guoqv, bungx nqoi nyei deic-bung, maiv maaih haaix dauh gunv mbuo, mbuo duqv kuh yiem kuh nyanc nyei deic-bung. Mbuo mangc taux Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo duqv bungx nqoi se benx naaiv 7 hlaax saeng-4, 1776 norm hnyangx-daauh. Mbuo gorngv America deic-bung duqv bungx nqoi, ninh mbuo ganh duqv gunv ninh mbuo deic-bung, gunv ninh mbuo ziouh dingh, weic zuqc maiv maaih jiex norm deic-bung daaih nzaeng ninh mbuo nyei guoqv aqv. Se dongh naaiv mbuo zanc maaih mienh muoz yaac maaic zeiv-mbeux la'haaix weic taux deic-bung duqv njien-youh. Mbuo gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung benx cuotv seix nyei guoqv, benx duqv mbuo gorngv Birth of America, mbuo gorngv benx ninh mbuo cuotv seix guoqv, fai benx ninh mbuo liepc guoqv faaux, benx ninh mbuo ganh duqv gunv nyei hnoi. Mbuo gorngv taux Meiv Guoqv deic-bung, liuz da'nyeic kang gorngv taux no taxation. Mbuo mangc taux mv zuqc cuotv korv-zinh bun taux mbuo gorngv United Kingdom fai Great Britain naaiv, dongh ninh mbuo guoqv jaa loz-hnoi ninh mbuo deic-bung lomh nzoih yiem wuov ceix faaux daaih, mv baac nqa'haav ninh mbuo oix ganh lorz norm deic-bung, kuh yiem nyei deic-bung, ninh mbuo taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung lorz buatc daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo yaac zuqc mborqv jaax kouv nyei caux janx Indian, mbuo gorngv janx hnyangx siqv fai mborqv jaax daaih camv duqv norm deic-bung daaih. Ih hnoi za'gengh longx nyei deic-bung, njien-youh nyei deic-bung. Maiv daan naaic hnangv, ninh mbuo yaac njien-youh daaih ziangh hoc ninh mbuo aengx zoux haaix nyungc? Ninh mbuo aengx maaih zieqv orv nyanc oc, caux jienv hmuangv-doic zieqv orv nyanc njien-youh orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo duqv njien-youh, maiv maaih dauh gunv ninh mbuo. Ninh mbuo buov zeiv-mbeux, buov zeiv-mbeux, mbuo mangc taux zeiv-mbeux nyei jauv, njien-youh nauc nyitc, ninh mbuo duqv hingh mi'aqv, ninh mbuo buov zeiv-mbeux. Hnangv ih hnoi mbuo ganh jiu-baang mbuo maaic jienv nyei, mbuo maaic jienv yiem naaiv maengx, mienh muoz-doic dongh mbuo maaih dorn maaih sieqv maaih guaax fun mv gaengh maaiz wuov deix, mbuo zuqc mingh maaiz oc. Gengh mv duqv zuov lauh, dangh nzengc mingh nor mbuo mv duqv loh, guaax fun ceuv nor mbuo nqorngv mun aqv. Mbuo zuqc jangx jienv mingh tengx jienv longc, tengx jienv maaiz daaih bieqc mbuo leiz-baaix dorngh, mbuo maaiz mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh wuov nyungc. Naaiv se da'yietv nyungc jienv nyei jauv, weic zuqc ih hnoi nyei Ging-Sou yie gorngv taux mbuox mbuo, mbuo yiem Giduc duqv bungx nqoi, in Christ, fai freedom in Christ. Mbuo duqv yiem Giduc bungx nqoi. Maiv guoqv deic-bung duqv bungx nqoi, mv zuqc mbuo gorngv United Kingdom gunv ninh mbuo. Ih hnoi mbuo sienx Yesu Giduc daaih mbuo yaac duqv bungx nqoi. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo duqv bungx nqoi yiem ziex nyungc, duqv bungx nqoi yiem mienv nyei buoz-ndiev, duqv bungx nqoi yiem baengc zingh, duqv bungx nqoi yiem zuiz. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo a'hneiv haic fai? Mbuo yaac mv zuqc mborqv jaax, duqv bungx nqoi mv zuqc mborqv jaax, njien-youh taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo a'hneiv nyei fai? Naaiv mbuo gorngv freedom nyei, bungx nqoi nyei guoqv, njien-youh nyei guoqv, a'hneiv nyei guoqv. Naaiv maiv zeiz gorngv kungx America nyei guoqv hnangv, ih hnoi benx mbuo Iu-Mienh nyei guoqv caux jienv. Mbuo zuqc caux jienv a'hneiv, caux jienv njien-youh, zeiz nyei hnangv. Zeiz gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Jiex mingh mbuo kang mbuo mangc taux Giduc mienh duqv bungx nqoi se maaih haaix nyungc eix leiz, freedom in Christ. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang da'1 yiemc, weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv mbuo yiem Giduc duqv bungx nqoi. Giduc bungx nqoi mbuo mi'aqv. Giduc tengx mbuo hingh jiex mienv mi'aqv, tengx mbuo guangc nqoi mbuo loz-zuiz, guangc nqoi mbuo loz-maengc, guangc nqoi mbuo loz-hnyouv. Ih hnoi mbuo zipv Yesu zoux jienv mbuo nyei Ziouv, mbuo bungx nqoi mi'aqv, mbuo mv dungx daux nqaang mingh aengx zoux nzunc nouh. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv Aamen. Da'nyeic ginx mbuo mangc taux yietc zungv zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen, laanh laanh mienh benx zuiz, mv maaih dauh benx cing-nzengc nyei mienh. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Mbuo laanh laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, mbuo daaih benx zuiz-mienh mi'aqv. Mv maaih haaix dauh mienh benx kuv mienh, mv maaih haaix dauh benx cing-nzengc nyei mienh, mv maaih haaix dauh mienh benx dunh yunh nyei mienh. Laanh laanh mienh cuotv seix naaiv baamh gen, mbuo daaih maaih jienv zuiz nyei nzangc-fei daaih, weic zuqc mbuo ong-taaix-ngaeqv Aa^ndam Aa^waa ziqc zuiz Tin-Hungh liuz, zuiz bieqc baamh gen daaih, mbuo laanh laanh mienh benx zuiz-mienh. Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mengh nyei, gorngv cing nyei, mbuox mbuo cing nyei. Baulo fin-saeng gorngv, mbuo laanh laanh mienh benx zuiz-mienh, mv baac Giduc bungx nqoi mbuo liuz, mbuo mv dungx aengx daux nqaang zoux nzunc nouh. Mv maaih haaix dauh gorngv yiem mienv cuotv daaih aengx daux nqaang mingh sipv nzunc mienv. Mbuo mv zoux aqv, weic zuqc mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Yesu nzaaux liuz mbuo hnyouv mbuo baeqc nyei, benx hnangv sorng wuov norm baeqc liuz, haaix dauh aengx mingh lorz ga'naaiv ga'nzapv jienv guoqv jienv mbuo lui-houx, guoqv jienv mbuo hnyouv, guoqv jienv mbuo sin. Mbuo mv zoux aqv, weic zuqc Giduc zorqv mbuo nyei zuiz guangc nzengc mi'aqv. Dongh mbuo zuiz nitc la'hopv benx zuiz wuov, mbuo Ziouv Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc mi'aqv. Ih hnoi mbuo benx kuv naamh nyouz yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem Ziouv Yesu nza'hmien, dongh wuov cing-nzengc nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu a'hneiv nyei, ninh hnamv mbuo nyei, benx kuv dorn kuv jueiv yiem Tin-Hungh nza'hmien, dongh Tin-Hungh oix hopv jienv mbuo yiem ninh buoz-zaangc orv gu'nyuoz nyungc. Mbuo za'gengh a'hneiv haic, mbuo benx Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh oc. Mbuo mv zeiz benx zuiz-mienh aqv, yiem Tin-Hungh nza'hmien. Da'faam ginx, zuiz bun mienh daic. Mienh muoz-doic aac, muangx oc, zuiz bun mienh daic, sin is death. Yiem Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Zuiz se bun mienh daic, jangx jienv oc. Zuiz se bun mienh daic. Leiz-latc se bun mienh daic. Zuiz beiv taux leiz-latc, leiz-latc beiv taux zuiz. Haaix norm dorngx maaih leiz, yiem wuov cuotv leiz daaih, mienh zoux dorngc, ninh mbuo ziouc dingc wuov dauh mienh nyei zuiz oix zuqc daic. Se gorngv mbuo maaih zuiz, Tin-Hungh buatc mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo sin, nqa'haav laai mbuo aqc, laaix zuiz oix zuqc daic. Mv baac se gorngv mbuo yiem Ziouv Yesu Giduc nyei en, ninh bungx nqoi mbuo, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei hnamv, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, mbuo ziouc mv zuqc daic. Se gorngv laanh mienh daaih sienx Yesu Giduc zoux ninh mbuo Ziouv, zoux ninh mbuo Tin-Hungh, mbuo ziouc mv zuqc daic yiem mbuo norm sin zaangc. Mv baac mbuo norm sin zaangc naaiv, maaih hnoi gox jienv mingh, waaic jienv mingh, ninh zuqc daic. Mv baac mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv nyei lingh wuonh, dongh mv kang naaiv mv zuqc daic. Mbuo Tin-Hungh, Yesu tengx mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh maaiz mbuo nzuonx daaih, mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, mbuo mv zuqc daic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv baac haaix laanh mienh mv muangx Yesu nyei waac zoux jienv zuiz mienh, zoux jienv zuiz mingh, maaih norm hnoi oix zuqc daic. Jangx longx oc. Maaih norm hnoi laaix zuiz oix zuqc daic. Ging-Sou mengh mengh nyei mbuox mbuo oc. Da'feix ginc yiem Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem Ging-Sou se nzutv zunv mbuo gorngv benx domh hoc dauh nyei waac. Mbuo gorngv benx, janx waac gorngv benx main point wuov, benx domh hoc dauh nyei waac, weic zuqc yietc buonv Ging-Sou, yiem Loz-Ging-Sou, Siang-Ging-Sou, nzutv zunv benx naaiv jienv jiex nyei Ging-Sou nyei waac yiem naaiv yiemc Ging-Sou aqv. Yesu Giduc daic weic mbuo baamh mienh. Ziouv Yesu maaiz mbuo nzuonx daaih. Haaix dauh daaih kaux Ziouv, wuov dauh za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc naaiv, yie mbuox mbuo oc, cong-mengh yaac bienv mv duqv. Zoux jien nyei mienh aac, maaiz mv duqv. Mv gunv mbuo butv zoih butv zieqv yaac maaiz mv duqv ziangh maengc. Taux mbuo guei seix nyei hnoi, mbuo gorngv, mbuox ndie-sai, ndie-sai aac, yie bun 1 million meih, meih zorc yie longx, bun yie duqv maengc aengx ziangh. Haaix dauh haih bun duqv yie fai? Mv maaih haaix dauh haih bun. Zinh nyaanh maaiz mv duqv maengc. Yie mbuox mbuo, zinh nyaanh maaiz mv duqv ziangh maengc. Ziangh maengc se baeqc baeqc bun yiem Ziouv Yesu Giduc nyungc. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh maaiz duqv yietc liuz nyei maengc, maaiz mv duqv dunh yunh nyei maengc. Kungx yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv. Maaih mienh gorngv, O, yie cuotv seix daaih yie mv zoux waaic, mv zoux doqc, mv daix mienh, mv hemx mienh. Taux yie guei seix nyei hnoi, yie duqv mingh tin-dorngh nyei, duqv yietc liuz nyei maengc nyei. Maaih mienh nor hnamv dongh mv deix waac naaiv nduov zuqc mbuo ganh gaeqv. Janx gorngv deceived by yourself. Dongh mv deix waac naaiv nduov zuqc mbuo ganh. Ging-Sou dingc ziangx, gorngv ziangx mbuo benx zuiz-mienh, maiv haaix dauh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Cuotv liuz Yesu Giduc hnangv, mbuo zuqc daaih sienx Yesu Giduc maaih ziangh maengc yiem wuov zuov jienv mbuo laanh laanh mienh muoz-doic aac. Haaix dauh dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu, mv gaengh duqv zipv Yesu zoux mbuo Ziouv, ziangh maengc se yiem Yesu oc. Dunh yunh nyei maengc se yiem Ziouv Yesu, mv zeiz yiem baamh mienh, mv zeiz yiem cong-mengh nyei mienh, mv zeiz yiem hungh diex, mv baac yiem Ziouv Yesu Giduc. Dunh yunh nyei maengc se yiem Yesu Giduc nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Fifth, mbuo mangc taux da'hmz ginc, Giduc bungx nqoi meih, Christ set you free. Yo^han Sou da'8 zaang 36 yiemc gorngv, Se gorngv Tin-Hungh nyei Dorn bungx nqoi meih mbuo, meih mbuo za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo sienx gorngv mbuo duqv bungx nqoi nyei mienh nyei fai? Mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx gorngv Yesu bungx nqoi mbuo nyei fai? Haaix dauh sienx, haaix dauh sienx gorngv Aamen. Maaih haaix dauh se mv sienx gorngv Yesu mv bungx nqoi mbuo, mbuo se hnangv mienv, mienv ndoh jienv mbuo nyei fai? Mienv se kaux jienv mbuo nyei fai? Yiem mienv nyei buoz-ndiev naaic, mienv ndoh jienv mbuo. Maiv zeiz ndoh jienv mbuo mangc mv buatc, mv zeiz ndoh jienv mbuo nyei buoz-zaux, mv baac ndoh jienv mbuo hnyouv, ndoh jienv mbuo m'nqorngv-famv, bun mbuo zanc gamh nziex jienv gorngv, Uv, gamh nziex haic. Mbeix norm mbeix yaac zuqc sipv mienv, mbeix norm mbeix yaac zuqc lorz mienh daaih mbouv. Naaiv gamh nziex jiex. Mv baac mbuo sienx liuz Yesu, mbuo maiv zuqc gamh nziex. Yesu bungx nqoi meih yaac bungx nqoi yie. Mbuo sienx liuz Yesu, Yesu bungx nqoi nzengc, mv maaih mienv ndoh duqv mbuo jienv. Jangx longx oc, mv maaih nyungc mienv ndoh duqv mbuo nyei m'nqorngv-famv, ndoh duqv mbuo nyei hnyouv jienv, weic zuqc Yesu tengx mbuo jaiv nqoi mi'aqv. Yesu tengx mbuo mborqv mienv nyei limc dangx mi'aqv. Ih hnoi mbuo benx Haaix nyungc bungx nqoi nyei mienh, mbuo gorngv free man wuov nyungc. Ih hnoi mbuo benx bungx nqoi nyei m'jangc m'sieqv zueiz jienv naaiv. Meih mbuo mv dungx gamh nziex mienv, dungx gamh nziex Saadaan. Zeiz nyei fai? Haaix dauh se gamh nziex mienv, gamh nziex Saadaan fai? Mv maaih laanh oc. Ih hnoi dauh dauh benx bungx nqoi mienh, dangv hlo nyei mienh oc. America naaiv deic-bung, America deic-bung ninh mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. United Kingdom mv zuqc gunv ninh mbuo. America ganh gunv ninh mbuo ganh nyei guoqv. Ih hnoi mbuo haaix dauh maaih dorn maaih sieqv, doqc duqv sou hlang yiem naaiv Meiv-Guoqv deic-bung, mbuo haih mingh sing duqv benx duqv hungh diex. Mv baac se gorngv mbuo mv zeiz cuotv seix naaiv deic-bung, you're not born here, not natural birth nor, mbuo mv haih benx America sing hungh diex nyungc. Mv baac se gorngv mbuo guaax fun guaax fatv, mbuo cuotv seix naaiv deic-bung, mbuo maaih leiz maaih buonc hoqc guai daaih mingh benx duqv hungh diex. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv jiu-baang meih mbuo dorn mbuo sieqv haih hoqc duqv guai daaih mingh sing zoux hungh diex nor, yie cingx jienv ginv. Tengx jienv sing, tengx jienv ginv, bun mbuo Iu-Mienh faaux yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh oix bun mbuo, yie sienx gorngv mbuo mv doic mv duqv, mv baac ziex diuh nyei doic guaax fun guaax fatv haih duqv faaux mingh zoux hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh maaih hnoi bouh mbuo mv dingc Iu-Mienh faaux daaih, duqv bun ziuc. Haiz fai mienh haaix dauh aac, ninh cing-jaa yinh gorngv, yungz naamh yungz nyouz gunv ziuc gunv guoqv naaic niaa. Mbuo maaih hnoi mbuo haih duqv gunv niaa, kengx mbuo jangx jienv oc. Don't give up. Mbuo naaiv freedom deic-bung, Meiv-Guoqv deic-bung, benx bungx nqoi deic-bung, laanh laanh mienh fih hnangv duqv qangx mbuo gorngv give you opportunity to be nyei. Mbuo zoux hnyouv yaac duqv Meiv-Guoqv deic-bung naaiv, maiv hnangv Janx-Taiv, maiv hnangv Janx-Laauv, maiv hnangv Zong-Guoqv. Meiv-Guoqv deic-bung se gorngv meih maaih banh zeic zoux hnyouv yaac duqv. Maiv maaih dauh gunv mbuo, maiv maaih limc daaih ndoh mbuo nyungc. Bungx nqoi nyei deic-bung, bungx nqoi nyei guoqv. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh se hnangv nor aqv. Giduc bungx nqoi mbuo mi'aqv oc. Mv duqv dauh nqaang. Mbenc norm mbenc gorngv yaac naaic gengh se mbuo ong-taaix zoux haeqv mbuo, mbuo zuqc aengx daux nqaang lorz mv dungx muangx, mv dungx sienx. Mbuo zunc dingc hnyouv Yesu Giduc ganh longc mbuo Tin-Hungh gan taux mbuo nyei seix muotv, gan taux mbuo duqv mingh tin-dorngh. Aamen nyei fai? Aamen. Naaiv se gorngv bungx nqoi nyei guoqv, bungx nqoi Tin-Hungh, Ziouv Yesu bungx nqoi mbuo, mbuo se benx baeqc baeqc nyei mienh, njien-youh yiem Tin-Hungh nza'hmien. A'hneiv fu-sux ninh se dongh naaiv aqv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc a'hneiv, horpc zuqc njien-youh oc. Jiex mingh mbuo mangc taux the Lord's Supper oc. Nyanc singx hnaangx nyei jauv mbuo haaix zanc yaac duqv caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc njuov bouh zaanv naaiv mbuo ziex hnyangx-gen naaiv mbuo dauh dauh laanh laanh mienh hiuv duqv nyei. Njuov se beiv taux haaix nyungc? Se dongh naaiv mborqv jienv jiex naaiv maaih i nyungc eix leiz oc, two elements, mbuo gorngv i nyungc eix leiz. Njuov se beiv taux Yesu nyei sin zuqc maeqv nqoi. Siang Ging-Sou waac beiv taux gorngv Giduc nyei nziaamv zuqc guangc baamh mienh nyei zuiz. Naaiv mbuo mangc taux i nyungc eix leiz oc. Njuov beiv taux Yesu nyei sin, zaanv beiv taux Yesu nyei nziaamv guangc mbuo mienh maanh nyei zuiz. Haaix dauh mienh daaih sienx kaux Ziouv Yesu wuov deix, ninh mbuo zuiz ziouc duqv guangc nzengc. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv daaih sienx kaux Ziouv Yesu, ninh mbuo zuiz se mv duqv guangc. Ninh mbuo se hnangv loh yiem jienv loh nor zuqc limc ndoh jienv. Zuqc limc ndoh jienv hnangv nor, ninh mbuo gorngv koi nqoi loh gengh gorngv, meih cuotv duqv loh, you free man. Hnangv wuov hnoi meih cuotv, meih zuqc bungx nqoi meih aqv. Mbuo sienx Yesu mienh se hnangv nor, mbuo yiem loh cuotv daaih, mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic, bungx nqoi zuiz-mienh, bungx nqoi nyei fu'jueiv, bungx nqoi nyei naamh nyouz. Haaix dauh daaih sienx ninh wuov deix duqv bungx nqoi. Mbuo jangx jienv oc, haaix zanc mbuo nyanc njuov, jangx taux Ziouv Yesu siouc kouv weic taux mbuo baamh mienh, zuqc mienh mborqv, zuqc mienh hemx, zuqc mienh gorngv doqc ninh. Se beiv taux naaiv norm njuov. Ninh nziaamv oix zuqc liouc cuotv weic taux mbuo baamh mienh, guangc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Se beiv taux norm zaanv, mbuo mv maaih haaix nyungc maaiz duqv mbuo nyei zuiz ndutv. Mv maaih. Mbuo ong-gux yaac maaiz mv ndutv mbuo nyei zuiz. Kungx Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv maaiz duqv mbuo zuiz ndutv hnangv, haih guangc duqv mbuo nyei zuiz ndutv. Hnangv nor ih hnoi mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv, mbuo laanh laanh mienh zueiz jienv naaiv, mbuo mv maaih haaix dauh dunh yunh. Maaih ziangh hoc gorngv waac, gorngv waac ziqc zuiz Tin-Hungh oc, muangx oc. Mbuo maaih ziangh hoc qiex jiez daaih, mbuo haih hemx dorngc Tin-Hungh nyei. Naaiv se jienv haic. Da'nyeic ginc, maaih ziangh hoc mbuo qiex jiez daaih, mbuo haih hemx zuqc mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei fu'jueiv, guaax fun. Naaiv yaac benx zuiz wuov nyungc. Hnangv nor mbuo oix zuqc daux gaux, tov Tin-Hungh, tov Ziouv Yesu guangc mbuo nyei zuiz. Ging-Sou gorngv, se gorngv laanh mienh daux gaux nyanc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se baengh fim nyei guangc wuov dauh mienh nyei zuiz. Mv daan guangc hnangv, ninh fiux mbuo benx cing-nzengc daaih. Naaiv se mbuo maaih lamh hnamv haic yiem mbuo nyei Ziouv Yesu aac. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Daux gaux nyanc mbuo zuiz liuz mbuo nyanc singx hnaangx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Yie mbuo baamh mienh se mv dunh yunh maaih zuiz camv haic yiem naaiv lungh ndiev, yiem naaiv baamh gen. Maaih ziangh hoc yie mbuo gorngv waac ziqc zuiz Tin-Hungh, ziqc zuiz yie mbuo nyei Ziouv Yesu. Ziouv aac, tov meih Ziouv Yesu guangc yie mbuo nyei zuiz, guangc yie mbuo laanh laanh mienh zuiz, dongh yie mbuo haaix dauh zoux dorngc ziqc zuiz Ziouv nyei, tov Ziouv guangc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv aac, se gorngv haaix norm dorngx yie gorngv nyei waac hnamv nyei mv zuqc, tov Ziouv Yesu baengh fim nyei longc Ziouv Yesu buoz-nziaamv nzaaux nzengc yie hnyouv, guangc nzengc yie nyei zuiz, yaac guangc nzengc yie mbuo zungv jiu-baang nyei zuiz. Dauh dauh mienh yiem Ziouv nza'hmien benx Ziouv nyei dorn, Ziouv nyei sieqv, dongh haaix zanc yie mbuo nyanc singx hnaangx nyei ziangh hoc, nanv bouh njuov bouh zaanv mv ziqc zuiz yie mbuo nyei Ziouv Yesu Tin-Hungh. Zaangc Diex aac, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex oc. Dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo baeqc singx hnaangx cuotv duqv. Laengz jeiv laengz zingh, laengz zingh taux faam youz oc. Baeqc singx hnaangx bieiv ninh haaix zanc zuqc duqv benx daaih gong-bou camv nyei. Mbuo laengz jeiv laengz zingh faam youz. Laengz zingh aengx taux mbuo tengx jienv tengx nyei bouh nyei, yaac ong zaih youz, naaiv zuqc youz mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih daux gaux daaih, Yie mbuo daux gaux. Ziouv Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi mbuo jangx taux yietc hnoi jangx taux Ziouv maaih daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, mbuo ih zanc oix nyanc, oix hopv norm zaanv, oix nyanc norm njuov, mbuo jangx taux Ziouv maaih siouc kouv siouc naanc, sieqv cuotv yie mbuo zuiz, mbuo laengz zingh. Dorh ziex Ziouv Tin-Hungh tengx jienv mbuo mingh dauh mingh haih horpc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien. Dorh ziex Ziouv Tin-Hungh. Aamen. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yesu zorqv norm juov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Mbuo duqv nzormc mbuo yietc zungv, zungv nyanc oc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu yaac fih hnangv nyei zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih. Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liepc liouc cuotv daaih oc. Mbuo duqv nzoih mbuo yietc zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Ih hnoi mbuo duqv caux mbuo nyei Ziouv juangc dieh, yaac liuz singx hnaangx zuqc hnoi mbuo daux gaux weic deix baengc zingh oc, baengc nyei mienh.